Wel, bore da ffrindiau, croeso I wasanaeth Caersalem bore yma, yn fyw o'r capel. Mae gennau gynulleidfa arbennig yma, mae Siôn ac Arwel yma fel technegwyr, ac wrth gwrs mae'r oesol Christmas Evans yma gyda fi yn gwmni hefyd. Ni'n gobeithio y byddwn ni'n ail-agor y capel i'r cyhoedd mewn pythefnos, a bydd Arwel yn dweud gair mwy am hynna nes ymlaen. Felly, I ni yn, fel arbrawf bore yma, yn darlledu y gwasanaeth yma yn fyw o'r capel. Nawr, cofiwch, gan bod y gwasanaeth yma yn fyw, fe allwn ni drio wneud mor interactif, mor rhyngweithiol a phosib. Felly, croeso I chi adael negeseuon yn y chat, ac os oes gyda chi neges anogaethol neu calonogol I rannu gyda gweddill teulu Caersalem, croeso I chi roed yn y chat a fe allwn ni rannu fe fel rhan o'r gwasanaeth yn hwyrach. Mae gyda ni weithgaredd i'r plant unwaith eto bore yma. Bore yma, blant, dwi eisiau I chi dynnu llun o daith. So allwch chi dynnu, chybod, rhyw fath o ffordd fach a pethau I chi'n pasio ar hyd y daith, ond ar ddiwedd y daith, dwi eisiau chi dynnu llun o rhywbeth I chi'n disgwyl mlaen iddo fe ar ddiwedd y daith. So, enghraifft, ddoe, fe eithon ni am dro I Griciaeth, ac y rheswm athon ni Griciaeth oedd mwynhau hufen Ia cydwaladrs ar ddiwedd y daith. Felly, falle cadog, allu di wneud llun yn taith ni ddoe I Griciaeth a tynnu llun hufen Ia bubblegum ar ddiwedd y daith. Oedd y bubblegum yn afiach, ond oedd hufen Ia fi yn neis iawn. So, dyna ni. Nawr, o ran yn addoliad bore yma, mae Tristan sy'n mynd I fod yn arwain ar addoliad bore yma. Dwi'n yn gwybod os ydy Tristan yn ymwybodol o hynna, ond mae'n rhywbeth nath Tristan recordio rai misoedd yn ôl yng nghanol y lockdown, ac I ni'n cael y fraint o ail-ddefnyddio y deunydd yna fel yn deunydd addoliad bore yma. Felly ni'n mynd drosto nawr I Tristan sy'n mynd I arwain ni mewn gweddi a wedyn yn harwain ni mewn can. A fydda I nôl efo chi mewn munud. Dewch I ni gael dechrau efo gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch I chdi am y cyfle da ni'n gael I ddod o flaen di wan. A da ni'n cyflwyno yn gwasanaeth yma a gweddill y dydd I chdi. A dymuno bendith, Duw, dyfendith di ar pawb. Yn enw Iesu Grist, amen. Wel, da ni'n byw mewn cyfnod reit rhyfedd. Dwi yma mewn capel gwag ar ben fy hun. A mae'r cwestiwn yn dod o be da chi feddwl o Iesu Grist? Ydy capel rhywbeth I wneud efo Iesu Grist? Os rhaid ni fynd I capel I fynd at Iesu Grist? So be dwi eisiau gwneud bore yma ydy canolbwyntio a be mae Iesu yn deud. Does ddim trefn gwasanaeth arferol yma, mae'n wag yma. Felly, dwch ni gael canolbwyntio ar Iesu. A dwi eisiau troi I Ioan penod 6, adnod 37 bore yma. Bydd pawb mae'r tad yn ei roi I mi yn dod ata I, a fydda I byth yn gyrru I ffwrdd unrhyw un sy'n dod ata I. Bydd pawb mae'r tad yn ei roi I mi yn dod ata I, a fydda I byth yn gyrru I ffwrdd unrhyw un sy'n dod ata I. Felly, illa bore yma, da chi'n ffeindio eich hunan mewn sefyllfa eitha rhyfedd lle da chi'n isto ar soffa yn eich tŷ chi ar fore dydd Sul yn dod I Caersalem trwy Facebook neu YouTube, neu hyd yn oed, da chi'n ffeindio eich hunan yn ista ar soffa eitha fore dydd Sul yn gwylio YouTube a Facebook a'n gwylio Caersalem, sef capel, a illa hynna am y tro cyntaf. Ond dwch ni canolbwyntio be mae Iesu dweud, mae'n deud, pwy bynnag sy'n dod ato fo, neith o ddim gyrru nhw ffwrdd. Mae'r cyfnod yma'n eitha anodd, mae'n gallu fod yn gyfnod reit braf ar un ffordd, ond hefyd mae yna straen yn does. Da ni'n gweld straen ar y gymdeithas, mae yna straen ar unigolion hefyd. A dwi'n dod ar draws yr dyfyniad yma, dwi eisiau rhannu efo chi bore yma.
Every human friend has a limit. If we offend enough, if a relationship gets damaged enough, if we betray enough times, we are cast out. The walls go up. With Christ, our sins and weakness are the very CV items that qualify us to approach him. Nothing but nothing to him is required. First, that conversation, and 1,000 times thereafter, until we are with him upon death. Felly, os da chi'n ffeindio'ch hunan yn mynd trwy ryw gyfnod eitha anodd ar y funud, neu da chi jyst yn ffeindio'ch hunan yn chwilio am ryw atebion gai annog chi bore yma i agor eich calona a derbyn Iesu Grist i fewn i'ch calona. A da ni'n mynd i ganu gyntaf rwan, agor a lygaid fy nghalon, a dwi eisiau chi fyfyrio ar y geiriau yna agor a lygaid fy nghalon. Agor a lygaid fy nghalon, agor a lygaid y naw, rwyf am dy weld di, rwyf am dy weld di. Agor a lygaid fy nghalon, agor fy llygaid y naw, rwyf am dy weld di, rwyf am dy weld di. Bydd weld yn dyrchafedig fryd, disgleirio yng ngoleuni dogoniant. Tywallt y gariad adner, fe ganwn sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld di. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Sanctai, sanctai, sanctai. Rwyf am dy weld di. Bydd weld yn dyrchafedig fryd, disgleirio yng ngoleuni dogoniant. Tywallt y gariad adner, fe ganwn sanctai, sanctai, sanctai. Agor a lygaid fy nghalon, agor fy llygaid y naw, rwyf am dy weld di, rwyf am dy weld di. Agor fy llygaid fy nghalon, agor o llygaid y nawr, rwyf am dy weld di, rwyf am dy weld di. Wel, da ni am ganu emyn nesa, yn siŵr sy'n adnabyddus i lot o'na chi, dyma gariad fel y moroedd. Ond dwi'n mynd i ycherio chi bore yma, a da ni'n mynd i newid un gair yn y gan. Da ni'n yn ytrach na canu dyma gariad fel y moroedd, da ni'n mynd i canu dyma gariad mwy na'r moroedd. Oherwydd oedd hyn oedd Iesu Grist yn gynnig i ni yn rhywbeth mwy na sy'n yma ar y byd. Felly, dewch ni ganu'r emyn nesa rwan. Dyma gariad mwy na'r moroedd, tosturiaethau mwy na'r lli. Twysog bywyd byr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Beidio a chofio amdano, pwy all beidio a thraethu glod. Dyma gariad nad yn ango, trafod nefoedd
chariad megis diliw yn ymdywallt ymanghyd a chyfiawnder pyr a heddwch yn cysanu euog fydd. Wel, diolch am addoli efo fi bore yma. A dwi'n gobeithio gafwch chi fendith allan ar addoliad yna. A dwi'n dymuno bendith ar gweddill gwasanaeth gyda ni bore yma i chi. A bendith Duw ar eich diwrnod chi. Iawn, wel diolch yn fawr iawn i Tristan am hynna. A fel o'n i'n deud, oedd hwnna yn sesiwn addoli nath Tristan recordio i ni rai misoedd yn ôl erbyn hyn. A falle gai ddefnyddio'r cyfle yma i ddymuno'n dda i Tristan a'r gwahanol athrawon sy'n gwasanaethu yn plant ni yn yr ardal ac yn bod yn athrawon ffantastig mewn cyfnod anodd a newydd ar hyn o bryd. A dwi'n gweld Siôn Llywelyn Jones, Mr Llywelyn, tu ôl y camera yn clapio i hynna. Nawr, mae'n fraint gyda i wneud y darlleniad nesaf. Ar hyn o bryd i ni wneud cyfres yn mynd trwy benodau cyntaf Effesiaid. Ac felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Effesiaid 1 adnod 15 ymlaen. Ers i mi glywed gyntaf am eich ffyddlondeb i'r arglwydd Iesu a'ch cariad at Gristnogion eraill, dwi ddim wedi stopio diolch i Dduw amdano chi. Dwi'n cofio amdano chi bob tro dwi'n gweddio. Dwi'n gofyn i Dduw, tad bendigedig ein harglwydd Iesu Grist, roi'r ysbryd i chi i'ch goleuo a'ch gwneud yn ddoeth, mwyn i chi ddod i'w nabod yn well. Dwi'n gweddio y daw'r cwbl yn olau i chi. Dwi eisiau i chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Mae'n llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu neu'n llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sy'n bod. Does gan neb na dim deitl debyg iddo, yn y byd yma na'r byd sydd i ddod. Mae Duw wedi rhoi popeth dan ei awdurdod. Mae wedi wneud yn ben ar y cwbl, lles yr eglwys. Yr eglwys ydy ei gorff e. Mae'n llawn ohono fe sy'n llenwi'r bydysawd cyfan a'i bresenoldeb. Wel, bore da i chi. Dyn ni dod i un o'r darnau hynod o gyffroes na o'r Oedfa ar gyfer y coeddiadau. A gan mod i yma efo Siôn a Rhys, wnaethon ni benderfynu bys fe'n dda cael llais gwahanol. Na i drio wneud nhw mor fyr a phosib. I ddechrau cychwyn ynglyn ag ail-agor. Fel mae Rhys di sôn yn barod, dyn ni yn dal i anelu at ail-agor di Sul cynta Hydref. Nawr yn amlwg, mae'r sefyllfa newid yn gyson, so dyn ni gorfod cadw llygad ar gyfarwyddiadau'r Llywodraeth mwyn i fyddhau i'r rheini. Ond dyn ni wedi bod yn paratoi, mae'r capel wedi cael ei glirio, mae gwmni glanhau wedi bod yma wythnos dwytha yn gwneud deep clean mwyn i ni fod yn barod. Felly, dyn ni hefyd wedi paratoi asesiad risg a fydd y rhai ohonoch chi fydd yn dod i'r Oedfa, fydd y gyfarwyddiadau manwl felly ynglyn â sut dyn ni'n ymddwyn wrth ddod a be allwch chi ddisgwyl pan dych chi'n dod.
Os oes gynnwch chi ddiddordeb mewn pethau diflas, mae'n asesiad risg tua 12-13 tudalen. Os ydych chi eisiau ddarllen cysylltwch efo fi a mi gewch chi gopi ohono fe bod hwnna yn gafod cael ei addasu fel o'n i dweud, fel mae pethau newid. Mae'n fwriad gynnon ni hefyd i wneud rhyw fath o dry run bach, rygofn bod yna bethau sydd yn amlwg fel mae pobl yn dechrau cyrraedd nad ydyn ni wedi meddwl amdano fe, a falle wneud fideo wedyn ni i ddangos i bobl beth i ddisgwyl a newn ni ryddhau hwnna. Ond mi newn ni sôn am hwnna yn yr Oedfa y Sul nesa. Y cyhoeddiad nesa ydy ynglyn â Llanast, a'r newyddion da yw bod ymlaen pnawn yma. Newyddion drwg ydy, os ydych chi heb gyfrestru, ydych chi'n rhy hwyr, ond y gyfyngiad ar y nifer o bobl oedd yn medru bod yn rhan ohono fe, ond falch o ddeud bod tua 20 o deuluoedd, a mae hwnna'n mynd i olygu ryw 100 o blant a goedolion felly yn cymryd rhan yn hynny. So, dyn ni wedi dymuno bendith am hwnna, a fydd hwnna pnawn yma am 2. Mae'r grwpiau cymuned wedi bod yn cyfarfod am y tro cyntaf wythnos dwytha, a wedyn mae rheina yn mynd yn ei blaenau. A cofiwch unwaith eto, fel mae'r hys yn pwysleisio bob tro, os ydych chi ddim wedi bod yn rhan o grŵp o'r blaen, cysylltwch â ni, a mi newn ni'ch cysylltu chi efo grŵp sydd yn addas. Unwaith eto, heddiw fydd yna bethau ar ôl yr Oedfa. Heddiw, oherwydd bod Llanast yn y pnawn, fydd yna ddim gwaith plant ar ôl yr Oedfa, ond fe fydd yna waith pobl ifanc ac oedolion ifanc felly, a fydd y neges ar Facebook ar ddiwedd yr Oedfa jyst i'ch atgoffa chi i gysylltu efo Jan a Lowry ynglyn â hynny, a fydd manylion hefyd ar y sgrin ar ddiwedd yr Oedfa a hefyd ar Facebook ynglyn â'r grŵp sy'n cyfarfod am baned a sgwrs ar ôl y gwasanaeth. Wedyn, yn olaf, yr uchafbwynt yna, y casgliad, ydy'r peth yn mynd ar wylod y sgrin, boys? Apparently mae'r peth yn mynd ar wylod y sgrin yn deud os ydych chi eisiau rhoi trwy neges destun. So, fel mae'r hys yn pwysleisio bob tro, dyn ni'n ar ôl arian neb yn hyn, ond os ydy rhywun eisiau rhoi i gyfrannu at waith yr eglwys yna, dyn ni'n croesawu'r rhoddion yna, a mae hwn yn un ffordd ydych chi'n medru rhoi, mae eraill yn rhoi yn rheolaidd trwy'r banc ac yn y blaen, ac os ydych chi eisiau trafod sut ydych chi rhoi yn rheolaidd, plis cysylltwch efo fi. Wedyn, dyna ni dwi'n meddwl o ran y coeddiadau. Na i jyst godi'n llaw ar y ddau sy'n y cefn. Ydw i di anghofio rhywbeth? Na, dwi ddim di anghofio dim byd. Dyma'r un peth heb Joan yma, i Joan i weiddi arna i atgoffa fi bod fi di anghofio deud rhywbeth pwysig. Anyway, diolch i chi, mewn hyfryd cylch cwmni chi yn y ffordd chydig bach yn wahanol yma, a dyn ni'n o bendith ar y gweddill yr Oedfa. Dyn ni'n mynd i gael can arall nawr. Dyn ni'n mynd draw i Llanllyfni at, na i ddeud nhw'n y drefn iawn, Derwen McCain efo Amelia a Trey yn ei gefnogi i ganu can i'r plant. Dim po'n bendith iddyn nhw. Anabi go lai, oh yeah,
Na na fi golau, lle am y fflam bach i. Na na fi golau, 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 golau. Golau, golau, golau. Golau, golau, golau. Anhofio roi fy meicroffon mlaen, felly mae'n popeth yn iawn nawr. Diolch Siôn am pwyntio hwnna allan. Be o'n i'n dweud? Diolch i Trei, Amelia a Derwen am arwain i yn y gan yna, ac a i chi sydd wedi cofrestru i ymuno allan llanast pnawn yma. Mi fyddwch chi'n cael y fraint o glywed Trei ac Amelia a Derwen yn yn arwain i eto mewn can. Diolch hefyd i Arwel am wneud y cyhoeddiadau. Mae'n amlwg fod gweld Arwel yn wneud y cyhoeddiadau yn y capel wedi enyn cyffro trwy'r wlad. Felly mae hynna braf iawn a falle'n dod â rhywfaint o normalrwydd yn ôl i fywyd. So, na i jyst atgoffa chi beth yw'r gweithgaredd i'r plant bore yma. Plant, dwi eisiau chi dynnu llun o daith, eisiau chi dynnu llun ffordd neu rhywbeth, a wedyn ar ddiwedd y daith, dwi eisiau chi dynnu llun o rhywbeth da chi'n disgwyl mlaen i weld ar ddiwedd y daith. Felly, enghraifft ddoe, eithon ni griciaeth i gael hufen iâ, felly byddwn ni'n tynnu llun o'r ffordd i griciaeth a twb o hufen iâ ar y diwedd. I rywun arall, felly bod chi'n disgwyl mlaen i fynd ar daith i weld ffrind neu i weld nain a taid, wel tynnwch llun o nain a taid neu rhywbeth felly. Ond cyn bod fi yn parhau gyda'r neges o effesiaid bore yma, gawn ni jyst blygu pen mewn gweddi eto. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y cyfle o gael dod at yn gilydd dan amgylchiadau rhyfedd fel hyn. I ni gofyn i ti fod efo ni bore yma, i ni'n gofyn i ti siarad trwy dy air mewn i fywydau pob un ohono ni bore yma. A bod yna rhywbeth yn y gair yma bore yma fydd yn helpu ni gyd i fynd yn nes at y ti ac i droi yn llyged tuag at Iesu. Felly ni'n gwahodd yr Ysbryd Glân i fod efo ni bore yma yn enw Iesu. Amen. Wel, fel o'n i'n dweud, i ni yn dychwelyd bore yma i edrych ar lythyr Paul at yr Effesiaid. Oedd Paul yn berson oedd wedi cael profiad byw iawn o Iesu Grist. A wedyn oedd Duw wedi galw Paul i rannu y newyddion da am Iesu gyda pobl eraill. A tua diwedd y Beibl, mae yna gasgliad o lythyrau mae Paul ac eraill wedi sgwennu tuag at wahanol bobl tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. Felly mae'r hanes sydd gyda ni heddiw wedi sgwennu gan Paul ac i bobl Ephesus, sef dinas bydde heddiw yng ngorllewin Twrci. Tro diwetha, wnaethon ni sôn am y cyfoeth ysbrydol sydd ar gael i ni yn Iesu Grist. Wnaethon ni ystyried falle y llefydd eraill mae pobl yn troi at gyfoeth. Wnaethon ni sôn am Who Wants to be a Millionaire. Wnaethon ni sôn am y gwahanol ffyrdd mae pobl yn trio cael cyfoeth at ei gilydd. Ond wnaethon ni weld gobeithio fod y cyfoeth mwyaf gwerthfawr i gael wrth yr oed yn ffydd yn Iesu Grist. A wnaethon ni weld fod y cyfoeth i ni'n cael yn Iesu yn ddigon i dalu ffwrdd am ddyledion, beiau, pechodau ddoe, bod yna ddigon o gyfoeth i ni fyw mewn ffydd heddiw a bod digon o gyfoeth ysbrydol mewn stor i ni fyw yn ddisgwylgar am y fori. A chydig bach yn cheesy ar y diwedd wythnos diwetha, wnaethon ni ofyn os ydych chi wedi agor cyfri banc y manc bywyd Iesu Grist. Cwestiwn pwysig, ydyn ni wedi rhoi yn ffydd yn yr un y gallwn ni ddibynnu arno fe.
Ydyn ni wedi rhoi yn ffydd yn yr un sy'n rhoi i gariad, sy'n rhoi i faddeuant i ni hollol am ddim, oherwydd bod wedi talu y pris. Nawr, wythnos yma, i ni mynd mlaen yn bellach ym mhennod 1 o lythyr Paul at yr Effesiaid, i edrych yn benodol ar adnodau 17 i 19. Ac yn yr adnodau yma, mae Paul yn siarad ac yn gweddio y bydd yr Effesiaid yn cael datguddiad o Dduw. O beth ydy datguddiad? Datguddiad ydy revelation. Mae hwn yn air mawr, ond mae yn air pwysig. Mae yna linell o hoff sioe gerdd Menna Machreth. You want a revolution, I want a revelation, so listen to my declaration. Be ydy, nes i neilio hwnna do, be ydy datguddiad? Wel, datguddiad yn syml iawn ydy cael rhywbeth wedi ddatguddio neu wedi i ddangos i chi. Dod i weld rhywbeth doeddech chi ddim yn ei weld yn gynt. Dod i wybod rhywbeth doeddech chi ddim yn ei wybod yn gynt. Nawr mae rhai yn dweud fod y profiad o gael datguddiad yn debyg i'r profiad o gael babi. Nawr, dydy hwn ddim yn brofiad dwi wedi cael yn uniongyrchol, ond fel tad mae gennau brofiad ailaw o beth yw i gael babi. Mae'r datguddiad mawr cyntaf yn dod pan i chi'n ffeindio allan eich bod chi yn feichiog. Yn arbennig os nad oeddech chi yn disgwyl ffeindio allan bod chi'n feichiog. Ond wedyn, wrth i chi fynd nôl i'r ysbyty am amrywiol scans yn ystod y beichiogrwydd, i chi'n cael datguddiad pellach ac efallai llawnach wrth i'r baban dyfu yn y groth. A mae'r un peth yn wir ynglyn â'r bywyd Cristnogol. I ni'n cael y datguddiad mwyaf a mwyaf pwysig wrth i ni ddod i gredu yn Iesu am y tro cyntaf. Ond wedyn, wrth i ni wybod a profi mwy am Dduw, wrth i ni gerdded bywyd fel disgyblion i Iesu, mae Duw yn datguddio mwy o'i hun a mwy o'i gymeriad gyda ni. A dwi'n cofio Dennis, un o'n aelodau hynaf ni yma yn Cersalem yn dweud unwaith. A mae Dennis, dwi'n meddwl bod o'n deg i rannu bod o'n 90au, ond mae Dennis yn dweud yn aml bod dim un diwrnod yn pasio lle mae'n darganfod mwy ynglyn â cariad a cymeriad hyfryd Iesu. Felly mae Duw yn y busnes o ddatguddio mwy o'i hun, a mwy o'i gymeriad, a mwy o'i gariad i ni trwy'r amser. Felly, shwd i ni yn gallu cael datguddiad o Dduw? Shwd i ni'n gallu cael revelation o Dduw? Wel, yn adnodau 17 a 19, a mae Sean mynd i gael nhw ar y sgrin i ni nawr, i ni'n darllen fel hyn. Dwi'n gofyn i Dduw, tad bendigedig ein harglwydd Iesu Grist, roi'r ysbryd i chi i'ch goleuo a'ch gwneud yn ddoeth, mwyn i chi ddod i'w nabod yn well. Dwi'n gweddio y daw'r cwbl yn olau i chi. Dwi eisiau i chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Felly, beth ydy'r geiriau yma gan Paul? Ydy gweddi. Mae e'n gweddio y bydd yr ysbryd glân yn rhoi datguddiad llawnach i'r Effesiaid o pwy ydy Duw a pwy ydyn nhw yng ngoleuni cariad Duw. A mae hynna'n bwysig yn dydy. Mwyn i ni wir adnabod yn hunain a gwir adnabod yn pwrpas ni mewn bywyd, mae rhaid ni yn gyntaf adnabod yr un sydd wedi'n creu ni, sef yn Duw yn y nefoedd. A mae'r adnodau yma'n sôn am ddod i adnabod Duw a'i bethau a'i gariad. A beth sydd gyda ni fan hyn ydy nid jyst rhyw wybodaeth ynglyn â Duw, ond wir adnabod Duw. A mae yna wahaniaeth pwysig yn does rhwng
gwybod am rhywun ac adnabod rhywun. So, enghraifft, rai blynyddoedd yn ôl, rhai ohonoch chi'n gwybod mod i wedi wneud PhD. A nes i wneud PhD am ddyn o'r enw Tudur Jones. A nes i dreulio 5 mlynedd o mywyd, 5 mlynedd gai byth nôl, yn astudio bywyd a gwaith Tudur Jones. A fe allai adrodd hanes i fywyd yn reit fanwl, allai esbonio a dehongli i holl lyfrau fe, a sgwennodd lot ohonyn nhw, trystiwch fi. Fi hyd yn oed wedi cael pobl oedd yn perthyn iddo fe yn cysylltu gyda fi i ofyn pethau amdano fe. Ond, a mae hwn yn ond mawr, chys i rioed y fraint o'i gyfarfod ac felly doeddwn i ddim a fedra i byth ei adnabod bod fi'n gwybod yr holl ffeithiau amdano fe, o'n i ddim yn ei adnabod A mae hwnna'n dangos fod yna wahaniaeth pwysig rhwng gwybod am rhywun ac adnabod rhywun. A mae'r un peth yn bosib gyda Duw. Mae'n bosib i ni wybod am bethau Duw. Mae'n bosib i ni wybod y ffeithiau am fywyd Iesu. Mae'n bosib i ni wybod y lingo, gwybod y geiriau, a fel Cymru Cymraeg sydd wedi yn magu yn mynd i'r capel neu'r eglwys. Mae'n hawdd i ni wybod a bod yn llawn gwybodaeth ynglyn â Duw a'i bethau, ond falle heb i adnabod go iawn. A mae yna ddyfyniad enwog gan y bardd Gwenallt sy'n dweud fel hyn: Gwai i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair. A mae'n amlwg mai gweddi Paul fan hyn i'r Effesiaid oedd iddyn nhw nid jyst i wybod am Dduw, ond iddyn nhw adnabod Duw a'i gariad a'i bethau yn ddyfnach. Felly sut ydyn ni yn tyfu yn yn adnabyddiaeth o Dduw? Wel, os ni'n edrych ar yr adnodau yma, mae Paul yn amlwg yn dweud wrthyn ni sut. Bod angen i ni weddio ar Dduw y Tad, y bydd Duw y Tad yn danfon yr ysbryd glân i roed doethineb a datguddiad llawn i ni o Dduw a'i gariad. Hynny yw, dydy Paul ddim yn dweud wrth yr Effesiad, os ydych chi eisiau adnabod Duw yn well, mae rhaid i chi fynd i'r Coleg Gwyn i wneud cwrs 2 flynedd. Dyw e ddim yn dweud, mae eisiau chi fynd i'ch siop lyfrau a prynu'r holl lyfrau yma, darllen nhw gyd a wedyn fyddwch chi yn adnabod Duw yn well. Dyw e ddim yn sôn am fynd ar rhyw gwrs neu darllen rhyw lyfr. Nid rhywbeth ymenyddol o reidrwydd ydy adnabod Duw, ond yn hytrach profiad. A'r ysbryd glân sy'n gallu rhoi y profiad i ni adnabod Duw a'i gariad yn well ac yn ddyfnach. Mae gwir wybodaeth o Dduw, gwir adnabyddiaeth o Dduw, dim ond yn bosib wrth i ni adael i'r ysbryd glân newid rhywbeth yn ein calon ni. Meddyliwch am y peth fel hyn. Mae gwybodaeth am Dduw heb y goleuni a'r profiad gan yr ysbryd glân fel mynd ati ei adeiladu colcerth enfawr, ond peidio bod efo matches. Dyw e ddim iws adeiladu colcerth fawr, ond i bai bod gyda chi fatren i'w danio fe. A mae'r un peth yn wir gyda pethau Duw. Allwn ni fod yn llawn gwybodaeth a ffeithiau ynglyn â Duw a'r Beibl a chrefydd a phopeth. Ond heb y fatren, heb yr ysbryd glân yn dod o fe'n brofiad byw i ni ddim yn symud o wybodaeth am Dduw i adnabod Duw a'i gariad. Neu mor bwysig i ni gofio fod Duw eisiau ni i adnabod neu jyst gwybod amdano fe. Nawr yn adnod 18, na i ddarllen adnod 18 eto. Dwi'n gweddio ydy'r cwbl yn ola i chi. Dwi eisiau chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl.
So yn gyntaf, dwi jyst eisiau pwyntio allan bod angen i ni weddio y byddwn ni yn gweld galwad Duw ar ein bywyd. Dwi'n credu fod gan Dduw bwrpas a galwad i fywyd pob un ohono ni. Ond mae angen i ni weddio a galw ar Dduw i amlygu beth yw hwnna. Mae Paul yn siarad fan hyn ynglyn â'r gobaith. A'r gobaith, a mae gobaith, mae'n emosiwn cryf iawn yn dydy. Yn aml wrth ddilyn chwaraeon, yn arbennig os mae eich tîm chi yw'r underdog, mae gobaith yn eich cynnal chi falle, pan mae'r ffeithiau falle yn eich erbyn chi. A does dim byd gwaith nag oes na'r profiad o gael eich gobaith wedi chwalu yn ddilchion. A un o'r clichés i chi'n clywed yw it's the hope that kills you. A mae hwnna wedi bod yn wir i fans Lerpwl ar hyd y blynyddoedd tan eleni. A'r peth am y math yna o obaith yw, does dim sicrwydd iddo fe, na. I chi jyst yn credu rhywbeth yn y gobaith bydd rhywbeth yn ddigwydd, falle go iawn i chi ddim yn disgwyl iddo fe ddigwydd. Ond mae'r gobaith Cristnogol yn wahanol. Mae'r gobaith Cristnogol yn seiliedig ar addewidion Duw sydd eisoes wedi dangos i fod yn wir y marwolaeth ag atgyfodiad Iesu. Mae Duw wedi'n galw ni i obaith sicr, nid i freuddwyd ffŵl. A mewn byd ansicr, yn arbennig gyda'r sôn am second wave a pethau o'n cwmpas ni nawr, mae'r gobaith Cristnogol yma yn gallu disgleirio hyd yn oed yn fwy llachar na'r arfer. I ni'n byw mewn byd sy'n newid bob dydd. I ni'n byw mewn byd lle mae popeth i ni'n cymryd ganiataol yn teimlo fel bod e'n cael yn tynnu dan yn traed ni. Ac felly mae'r gobaith sicr sydd i ni yn Iesu, yn newyddion da, y dylen ni afel yn dyn ynddo fe i rannu a'i ddathlu yn y cyd-destun i ni'n byw ynddo fe nawr. Tybed ydych chi wedi blino ar anobaith? Tybed ydych chi wedi blino ar ofn? Tybed oes angen gobaith Iesu arnoch chi bore yma? Ond mae Iesu'n cynnig i obaith a'i oleuni i chi bore yma, os ydych chi'n troi ato fe ac yn credu. Yr ail bwynt a'r pwynt ola. Mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid i weddio am brofiad o ogoniant etifeddiaeth y tad. Dwi eisiau i chi weld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. So mae Paul wedi siarad am y gobaith cyntaf o adnabod Duw, sef dechrau'r daith, y credu yn Iesu, a dechrau'r daith y fod yn disgybl iddo fe. Ond mae e hefyd yn sôn am yr etifeddiaeth fydd ar ddiwedd y daith. Nawr, tybed ydych chi wedi sylwi sut mae beth sy'n disgwyl chi ar ddiwedd taith yn wahanol yn effeithio sut mae'r daith ei hun yn mynd. So, enghraifft, mae'r profiad o yrru i ffwrdd o gartre ar y ffordd i'ch gwyliau yn brofiad hollol wahanol i'r profiad o yrru adre i'ch gwaith ar ddiwedd gwyliau. Mi oedd y profiad o yrru i'r bala ddoe i Sion yn brofiad mwy melys, mae'n siŵr, na'r profiad o yrru nôl i Gaernarfon at y fi ag arwel bore yma, a na i ddim manylu pam. Hynny yw, mae beth sy'n disgwyl rhywun ar ddiwedd taith yn effeithio y daith ei hun. Enghraifft arall i chi. Mae'r Tour de France yn gorffen heddiw. Ar ôl wythnosau yn mynd trwy'r Alpau a'r Pyrenees, ar ôl i'r reidwyr fod yn gwrthio i cyrff a'i stamina ar eithaf, ar ôl i'r ffefryn syrthio allan hanner ffordd trwyddo, ar ôl i'r ail ffefryn syrthio allan ddoe, mae yna un gŵr gyda 2 air wedi gynnal dros y 2 wythnos ar 2,000 o filltiroedd. A 2 air yna yw'r Champs-Élysées. A heddiw mi fydd, sut mae angen i'r enw yma nawr?
tajed pocachar. Mae'r dau air yna, Siones Elise wedi cynnal pajeg pocachar ar hyd y daith. Hynny yw, mae beth oedd ar ddiwedd y daith wedi cynnal trwy'r adegau fwy anodd yn y daith. A mae hwnna yn wir ynglyn â'r bywyd Cristnogol. Da ni yn disgwyl mlaen i'r nefoedd newydd a'r ddeian newydd. Lle na fydd poen a lle fydd Duw yn sychu pob deigryn. A mae disgwyl ymlaen i hynna ddim yn neud ni'n complacent ac yn neud ni eistedd nôl nawr, ond mae e'n neud i ni fyw heddiw gyda'n llyged tuag at y wobr. Dyna mae Paul yn annog yr Effesied, a dyna yw'r gobaith, a dyna sut dwi am eich annog chi bore yma. I ni gadw yn llyged ar Iesu, i ni weddio y cawn ni ddatguddiad, revelation, llawnach o'i gariad a bydd hynna yn obaith i ni mewn byd ansicr sydd yn newid o'n cwmpas ni. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am yr anogaeth yma i ti'n rhoi trwy Paul i'r Effesiaid ac wyt ti'n rhoi trwy dysbryd glân i ni bore yma. I ni'n gweddio, Dduw Dad, fod pawb sydd yn gwrando ac yn gwylio bore yma yn cael datguddiad ohono ti a dy gariad. Efallai fod rhywun sydd yn gwrando bore yma yn dymuno cael y datguddiad cyntaf yna o dy gariad di. Yn dymuno symud o le o wybod amdana ti i dy adnabod di. Wel, o Dduw Dad, i ni'n gofyn i'r Ysbryd Glân roi dy profiad yna i'r bobl yna bore yma. I rai eraill sydd yn gwylio, Dduw Dad, sydd eisoes ar y daith, i ni'n gofyn i ti wastad dangos mwy o dy gymeriad a dy gariad i ni. Ac i ni'n gofyn i ti helpu ni gadw yn llyged tuag at yr etifeddiaeth ragorol sydd i ni yn Iesu. A bod hwnna'n effeithio sut yda ni fel pobl ar daith bywyd heddiw. Wrth i ni edrych tuag at dy obaith di, helpa ni fod yn bobl gobaith mewn byd ansicr ac ofnus heddiw. Felly Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am fod gyda ni bore yma a bendithio pob un ohono ni gydol yr wythnos sy'n agor o'n blaenau. Amen. Wel, ffrindiau, newn ni edrych nawr os oes yna unrhyw luniau wedi dod mewn gan y plant. I chi'n deall nawr sut oedd gweithgaredd y plant, gobeithio'n clymu mewn gyda'r neges bore yma. Sef, da ni fel Cristnogion yn disgwyl ymlaen i ben y daith, a mae hwnna'n effeithio y daith. Felly, gawn ni weld sut mae'r lluniau. So, wedi cael llun gan Menna o Dad a Cadog a Hufen Ia Bubblegum. So, gret, briliant. Diolch fawr iawn, Cadog. Mi'n gweld bod yna luniau wedi dod mewn gan y Gwylims hefyd. So, llun ffantastig fan hyn gan Alice. Alice yn gobeithio mynd ar yr un daith i griciaeth heddiw i gael Hufen Ia. Wel, briliant. Gobeithio newch chi fwynhau Gwylims ar y daith yna. Llun wedi dod mewn o'r Hendre fan hyn gan y Williamses. Waw, mae hwn yn llun manwl iawn. So mae yna drac rheilffordd i mewn, neu grisiau. Mae yna Nintendo ar ben y daith. Mae yna rhyw dŵr ar ben y daith. Felly, diolch yn fawr iawn Caleb am gael taith yn arwain at y Nintendo. Felly, briliant. Diolch i ti am hwnna. Felly, jyst diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno gyda ni bore yma. Arwel fydd yn pregethu dydd Sul nesaf, a fydd Arwel yn parhau gyda'r gyfres yma yn Effesiaid. Fe wela i rai ohonoch chi pnawn yma ar Zoom ar Llanllanast, a cofiwch fod Zoom i'r ieuenctid hun ac hefyd y clwb coffi yn agored i bawb yn dilyn yr Oedfa bore yma. Ond gewn ni orffen drwy adrodd y fendith apostolaidd gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.